Редакцие Артем Хлебников шӑнкӑравларӗ. Рябинка тӗлӗнче пурӑнаканскере тротуара нумай ҫул юсаманни пӑшӑрхантарать. Ӗҫ-пуҫа тӗрӗслеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Кинемей ку ҫулпа кашни кун утать. Урисем ыратаҫҫӗ, ҫапах килне ҫитмелле унӑн. Чӑваш каҫӑрӑлса утма хӑнӑхман пулин те ку ҫулсемпе ахальлӗн ҫӳреме те кансӗр. Иртсе пыракан арҫын та кунпа килӗшрӗ. Ҫулне сармалла, конечно, асфальт. Ҫулӗ япӑх. Анаталла ахӑрса, тӑвалла макӑрса. Ача амӑшӗ авӑ коляскӑпа иртме май ҫуккипе урӑх ҫул ҫине куҫрӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли хатӗрленӗ ҫул ҫинче ҫулсерен шӑтӑк-путӑк нумайлансах пырать. Ҫамрӑксем вӑр-вартарах, пӗр енчен тепӗр енне каҫса утма та пултараҫҫӗ. Тӑнлавӗ шуралнисемшӗн ку ҫул чӑр нуша, кӗрлӗ-ҫурлӑ пушшех те. Пенси патне панка каяп. Аха. А кунта ҫулпа эсир кашни кунах ҫӳретӗр? Ҫӳреппӗр, ҫӳреппӗр. Япӑх, япӑх. Ҫулне хӑҫантанпа юсаман халӗ? Миҫемӗш ҫултанпа? Эпир кунта куҫса килнӗ 14-мӗш ҫулта. Унтанпа ҫук, малтанах ҫук. Малтан пурӑннӑ пӗр ҫамрӑкрах чух Рябинкӑра тоже унтах пурӑннӑ. Ҫак ҫула юсанине астумастӑп. Леш енче вообще начар. Ак кунта центр хоккейра кӑштах умӗнче якатнӑ. Кунта ФОП строить турӗҫ, кӑштах якатрӗҫ. Кунта ҫурт лартрӗҫ, кӑштах якатрӗҫ. Малалла вообще безобразие. Тӑвалла пӑхсан ту пек курӑнать, картлашкапа хӑпармалла. Анаталла пӑхсан ҫул курӑнать. Ку цемент плитасене нимӗн те ҫӗнтереймест пулмалла. Мӗн лартнӑранпа вырӑнтан хускалмаҫҫӗ. Ҫапах утсан-утсан шӑтӑк-путӑксем курӑнкаларӗҫ. Пит лайӑх ҫул пулса ҫав кабельсене хучӗҫ те подземный телекоммуникацисене хун чух ҫурса мӗн туса карӗҫ те ялтан сапласа тухрӗҫ те ҫантан вара каран пит нумай вӑхӑт аха. Тусан пит лайӑхчӗ аха. Самый ведь курнакан ҫул вырӑн мӗнтен аэродромран килекен ҫул. Садика писе килеп ачисене, внучкӑсене Звездныйӗнчен ҫуран килетпӗр ҫакӑнта, ҫак ҫулпа ҫӳретпӗр. Илсе кая писе килеп хам ачасемпе заниматься пӗчкисемпе, хамӑн ывӑлӑн ачисемпе. А утма мӗнле утаҫ? Вӗсем чупаҫ, вӗсене вӗсем пока разбираться тумаҫ ҫул мӗнлине. Пире, конечно, пенсионерсене лайӑхрах кирлӗччӗ. Шупашкарти Ленин район администрацийӗнче ку ҫивӗч ыйту пирки пӗлеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫулсенче хула хыснинчен ҫакӑн валли укҫа уйӑрма палӑртаҫҫӗ. 2017 ҫулта эпир Эгер бульварне ремонт туса илтӗмӗр. 2019 ҫулта нацпроектпа ҫеҫ эпир кӗртрӗмӗр ремонт тротуарсене. Ҫакӑнпа 2022 ҫулта ку тротуара эпир плана кӗртӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.